Komandu PNTL Munisípiu Dili distribui ekipamentu seguransa ba membru sira, hodi fasilita sira-nia servisu iha terrenu ho di'ak liután. Serimónia entrega ekipamentus ba seguransa ne'e realiza iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 4 fulan Fevereiru, tinan 2025. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, komandu liuhusi Komandante Munisípiu Dili distribui ekipamentu seguransa nian ba membru sira hodi hala'o servisu iha terrenu. Iha mós ekipamentu hirak ne'e mak hanesan alxema, stick, inklui gás air mata. Ita distribui ekipamentu seguransa nian, hanesan alxema, stick, ho gás air mata. Ida-ne'ebé ita simu husi instituisaun PNTL, i distribui mai iha Komandu Munisípiu Dili. Agora Komandu Munisípiu Dili tenke prepara di'ak, depois distribui ba komandante eskuadra sira, xefe seksaun sira, depois sira kontinua distribui ba membru sira. Hakarak hatete de'it katak ne'e ekipamentu seguransa pesoál ninian, ne'ebé mak ita utiliza hodi ita fasilita ita hodi hala'o ita-nia servisu iha terrenu. Tanba ne'e mak ha'u dehan, ekipamentu sira-ne'e ita tenke kuidadu hodi di'ak, asegura hodi di'ak, prezerva hodi di'ak, atu nune'e ita bele uza sasán sira-ne'e ho responsabilidade. Atu nune'e ita bele hala'o ita-nia servisu hodi atende ita-nia povu ho ita-nia nasaun. Tanba ne'e mak husu ba ita hotu katak, ohin ha'u fó hatene sira katak ekipamentu sira-ne'e ita tenke kuida hodi di'ak. Atu nune'e ita bele hala'o ita-nia servisu mós ho di'ak. Para ita iha terrenu ne'e, tanba durante ne'e ita menus ekipamentu sira, ne'ebé agora daudaun ekipamentu sira-ne'e to'o ona iha ita-nia fatin, ita prontu para bele utiliza ekipamentu sira-ne'e hodi hala'o ita-nia servisu. Ohin ita simu ekipamentu seguransa nian ne'e hanesan alxema, stick, ho gás. Ida-ne'e mak ita simu, atu nune'e hodi fasilita membrus ida-idak hodi bele hala'o nia servisu. Segundu katak, ekipamentu sira-ne'e hotu, sira tenke kuidadu hodi di'ak, asegura hodi di'ak, para uza ba tempu naruk. Nune'e, nia husu ba membru sira atu kuidadu ekipamentus hirak ne'e ho di'ak, hodi sira bele hala'o servisu iha terrenu ho di'ak. Tanba durante tinan hirak nia laran, PNTL menus tebes ba ekipamentus, maibé daudaun ne'e ekipamentu to'o ona sira-nia liman, importante tenke uza ho kuidadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.